tunai. Saya terima nikahnya Anita Mulyasari dengan mas kawin Mas Pulugram Hidayat tunai. Mas Sati, Pak, sekat. Pak, Pak. Apakah yang menjadi hal menarik di sosok Al-Fajar sehingga Teteh menambatkan hati menerima pernyataan perasaan dari Al-Fajar kepada Teh Anita? Baik. Iya, kali ngetin sholat. Sayang sama anak-anak. Baik, suka ngingetin sholat sama sayang sama anak-anak gitu ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fajar, apakah yang hal menarik yang menjadikan sosok Teh Anita begitu istimewa di hati Al-Fajar? Di samping baik, Anita adalah pilihan almarhum ibu saya ketika masih hidup. Oh, selain baik juga Teh Anita ternyata sudah didamba-damba dari dulu ya. Pilihan dari almarhumah ibunya Al-Fajar, luar biasa sekali, subhanallah. Warahmah hingga maut memisahkan mereka berdua. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Beberapa buatan salapan sasi lami dan akan doa aku abunda aku mama sepanjang Yusua sing sehat selalamuna ayo jangan tayang puja abi biasa ngelamun rumah tangga ditahan aku pun tak ambil pak saya bisa dapat pengapurkan sana pangdoa abi nari apa mah tiga disasa sejak rumah tangga anu suku maha dicontoh aku mama jeung bapak rumah tangga anu sayang sejak kayaknya ti mama kana jantan putra putri mama kapungkur mang tahun-tahun dihuapan ti orok ti aalip tah bageur ieu huapan anu pamungkas ti ibu hidup hiji dua tilu mangga huapkeun Allahumma barikana fima razaqtana wa qina adzabannar. Hiji dua tilu huapkeun bismillahirrahmanirrahim. Hiji aduh tetep saca istri tercinta suami tercinta. Dua tilu alah kalau prokreasi bapak ibu alhamdulillahirabbil alamin. Hiji dua tilu alah sok teteh tongengkeun abis macar caina hiji angkat ka luhur sing luhur deui tanagaan. Dua cenah ka handap. Tilu digoyang-goyang heula mangga betot sing tarik acukeun kalau prokela bapak ibu alhamdulillahirabbil. Tilu mangga alah alhamdulillahirabbil alamin. Dua tilu alurkeun. Dua tilu Happy wedding buat Mita dan suami. Semoga sakinah, mawaddah, warahmah. Buat Neng Anita, selamat menempuh hidup baru. Mawaddah warahmah.
wanna dry your tears, and I could hold you for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind yet, but I will never do you wrong. I know we throw the moment that we made, no doubt in my mind where you belong. Oh no, and I go hungry, I go black and blue, and I go cry.